Dado nkhani yake iyi ikhala ngati ili very very complicated. Anthu aja anapanga mgwirizano uja mopupuluma mosayang'ana mbaliso ya malamulo athu a dziko constitution, komanso mosayang'ananso ku malamulo a zipani zawo. So now zikuachitano honti panopa chifukwa one chofuna kuonesesa kwambiri kaye malamulo a dziko constitution ikuti bwanji, kodi agreement yawo imene anapanga ija mu constitution zilimo. Now if you look at that muona kuti mulibe mulibe za alliances mu constitution unena kuti presidency office of the presidency. Now office of the presidency ikuyimira president ndi vice president, amayiphatikiza mu constitution. Akati office of the presidency ndiye kuti akunena president ndi vice president, they can only stand for 2 terms. That's it. Now if you go kumalamulo mu constitution kuti mwaone no bwinobwino masoba bwinobwino, komanso mukaona judgment imene atuluka ya 3rd term ya Bakili zikusonyeza kuti Chilima sangayimenso whether pa president or pa vice president chifukwa chokuti wakwanisa 2 terms yake. Now mukabweranso ku zipani sopano pamene popo pamene anapoyitira no I think Chilima chifukwa chokuti anayiwala kuti ku MCP kukena kubwera convention yokasankhaso president kuti azayimira MCP aja mu 2025. Anachita assume kuti poti munthu ukakhala pa president normally zipaniso zimakusiya kuti upitirize ku convention kuja chifukwa chokuti you are the president of the country at that time. Zimene ndikuona kuti anagwisa ntchito zimenezo, komano ndizotheka kupita ku convention kuja chipani ndikusankha munthu wina osasankhaso Chakwera kuti ayimire 2025. Ndiye kuti penepo agreement ija null and void. Akakasankha Chakwera ndiye kuti Achilima akhoza kubwera kunena kuti according to agreement yathu munanena kuti 2nd term yanu muzandisira ineyo. Now that is not under the constitution. Now tikapitaso ku constitution iko ndiye kuti mwina kukuyenera kuti makhoti athu ayitambasule bwinobwino lamulo limene la constitution la 2 terms kuti likuti bwanji. Komanso at the same time mmene ndikuonera pandale there is no way Chakwera atamusire Chilima because zikumveka zimene zikulankhulidwa ndi Chakwera zulozuloli ku Lilongwe alankhulaso kuti anthu akakandisankha ku convention ndiye kuti ndizalamula mpaka na 2030, meaning kuti sakusira anaso sakusira munthu wina. So it's very complicated. Mmene ndikuonera ine ndikuona ngati kuti mapeto ake zithera ku makhoti. Chilima afuna kuti mina makhoti alowererepo pa nkhani ya agreement yawo ndi Chakwera, but that will be done after Chakwera akawina convention. Komanso pa nkhani ya Chilima kuyima ngati president, makhoti so akuyenera kuyitambasula constitution bwinobwino apereke chigamulo kuti kodi ndololedwa kuyima kapena sakuloledwa, which according to malamulo bwinobwino mukaona in black and white sakuloledwa chifukwa apanga matemu awo awiri. That is my opinion. Komano ndindale anything can happen. I think ndikuyankhe ndichoncho ba.